Pachini, bangso alam arjan, Sambepo atomo pensi kasonsepon. Sangkur Karbi hamphang angbong, Virangrang alamo si, puthot paklang thuji aphan nelitum ahin pen por-iponlo. Bangso angbong kechok kechokche, keledam keledamde do-an ta Karbi hamphang angno diya nangchohanglo. Kardom. Labangso alangroi, labangso anglong, lahai penta, pirthe prangrap penta, laso alangroi dolo. Dolo. Laso alangroi haihui, laso arlong haihui ke hako pirthe kangduk ahut pen sita dolo. Do. Lasi laso alangroi, la arlong haihui hako ke latum ta lam ningje thek. Oh. Aphrang ke ningje thek. Laso alam ningje thek. Si laso arlong thengpi haihui lam kaningje atumi tomo do. Do. Lasi laso atomo nang ta arjulonglo ke. Arjulonglo. Laso alam atomo abang itum than thek asonte meji. Osomar hangra nangparjudun. Osomar aphan hangden. Osomar atum dak vangtha, vangnoi ho. To, osomar atum lapu nangno ho. Ipu tomo nangpathan nang dei. To, osomar atum, pu vangno ho. Ne tomo nangthanpo dei. To, nangtum along along ni noi. To, lapu along dak non nangnidunno ho. Arjudun pamelo nang dei. Hako ahut labangso alangroi komantu pensi kedo ma, labangso anglong komantu pensi kedo ma, nangtum chini ma? Hako ahut ke la langroi ta lam ningje thek. Inglong ta lam ningje thek. Arlong, thengpi, longku longdang ta lam ningje thek. Lason di. Kalang, ahok. Hako ke lahai ta lam do-et ke. To, labangso alangroi, alangjeng, labangso pen arlong, hako pen ta chinidun, lapen arjulonglo. Tevoiphit sitame halabangso ahut ke, alam do, aki do, pu arjulong. Lahai atomo atomi osomar atum thekthelang. Lasi laso osomar atum aphan ke kethan nangji ahokpet alam lo lake. Tangte ne isi atomo nangthanpo. Laso atomo amen abang ke Sambepo. Sambepo atum, la atum korte bang sirkep do, lake kiripo osomar lo. Korte bang sirkep lo, bihek thihek ako ke dukpik sita latum kadokave keklem kedam chingri thek apotsi latum aphi ke kiri kerot manlo. Chomindar kangduk akulang kathi vangve akulang sumsi pirthe do thirklang. Si longle pachoran, singring angkor jirhuhan, anta nimro kong pintham. Si Teron rongsopo lonjang, nangdo pengjarong nihang, iri kathi pi marang. Si rubari the ajang, irubari the aphan hovang chohang arnivang. Si pirthe do sumsi ajang, pinchong nimro kom jutang, iru judera charnam. Si pirthe lo nangni serjang, singring vanglong lelo nang kathi patoi ke alam. Si rujudet acharnam. Loji pelo mesen serjang pirthe dosomsi aphan. Si sengri te kangri de nang iri kathipi marang ithak barithe pen vang. Si tangdun nimro kom jutang. Jutang ketang bolon chenam pirthe dosomsi ajang. Si pindeng sumpot kangthaidang. Kathi sengri re unlang kathi tangkang jintekang. Si ithak barithe chedam. Kathi ke kiju kedam alam pirthe somsi so. Same? Ajang. Vangsera ko ho. Kopi apotlo po? Rit me kai-etlo. Rit arhi ra sok thengthe nempo kenong nangpo. Lasi itum ke jirsong along dam nangji. Kopi pusi dam nang halang po jirsong along? Mai komarli, nangtum aphan kaita nangthan nanglang ma? Itum ke aron do, lasi jirsong aterang along damvek nangji. Daho, ha dam te chinipo. Da. Ba, Sarkoi. Hiap ta tangte lang ma ko nang ke? Tangpo ko. To, to, to. Klengdun ke? Tangpo jo, bai buksi bulo. To, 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 to. Kopi amonit mati ko, nang lahai kebuta baret mate, la nang sai le cheklem ne mati. Ekta de la tiko ho. Ai ko nang la. Kardom ho. Oh, kardom ho. Kiri po tu jo. Kardom, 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 kardom. To kali, puang oi, puang oi. To chongni thapu, chongni thapu. Oi. Ho, ho, oi. Kita ho, to, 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 nangtum pu bom dei, nang sai cheklem bom dei. Oi, ta, oi, oi. To, same nang ke la ho. Aji tak me udah la ho. Dei ho. Phu kiri po. Jirsong akengri, terang akengri le. Kopi aman, kopi apeng si nangkachelelo ma phu kiri po? Jirsong akleng sarpo. Neli somar korte bang sirkep. Lobong thing anglong ahavar pandet, ahapat pandet aphi. Rit arhi-et aphi, me kai-et aphi. Jo kenongpo pusi, kesimpo pusi. Jakong kelongji aphan, vorai kelongji aphan si. Pini jo, nangli kengri an. Aman nangchele, apeng nangchelelo ti jo, kleng sarpo. Phu kiri po, jirsong akengri, terang akengri le. Manpeng nangle tangrok aphi ke. Mo kesim apor, kenong apor. Jakong nangrapdunpo, horang nangrapdunpo. Vorai nangpidunpo phu kiri po. Jirsong akleng sarpo. Bangso aman apeng nangkedengdun apot. Neli ning ingthin ingsampiklo. Oi to. Lasi pangno thulang. Oi to. Dei ho. Da, tangte. To. Nang sai nangcheklem rik tino jo. Rit kenong ta nangkelelo apot. Korpi kare kadung si neke. Rit nongdunji ko. Hika, monit ta, ningje tap re ma. Abang do, nangcharjung longlok na ju. Oh, jirtum do-an vangpet ho. Chichi maneng neng, chichi mareng reng. Chichi nangkangreng, Kesengkan aboron hirjeng, sengkan chingthurcheng, chichi manengneng, chichi manengneng. Pai, ining luchetlo ho Phankiri. Chichi manengneng, chichi manengneng. La, pudang phantong kachepacham api ma ko Phankiri nangke. To, dak sangkrui hinang de ho. Dak malom ini tha de. To, dak malom ini tha, tang sinang de. Arit ke adang the rai jo. Anglong ke sok the mesenji laho. Chichi manengneng, chichi manengneng, krokchur ma krokchur. Ba, oh, kiri po asomar. Korte bang sirkep arit kepan. Oi, kalang. Long sirkep pan det. Riso ejang. Itum ta khan sipsite patang-e laso asai ke ho. Kalang, kalang, kalang. Sengkan aboron vangvo. Nang mo chepapleng pik lote, mo emen kevang ke, ekeng chikok jok apot tang ho. Krokchur ma krokchur. Terang nanglelo apot, melang nangpangchun-o dei. Te, Jirsong akleng sarpo, nangli ahin pen le la kachingvai alamthe than-ik detnon. To, tangte, Phukiri po, rong asar, lapen mekar asar atum, lapen Jirsong pen kevang ajirpo atum, ilitum, Lobongthing anglong ta rit kenong ta tang-etlo, lapen ke jirput ta ilitum dam-etlo, lasi non sai adak ahut ilitum hen-u ke-en damji asai klem nangpo pusi itum aphu Kiri po ta pinkhatlo. Lasi non ilitum hen-u ke-en damji asai si klem nangpo. Ahoklo, ahoklo kleng sarpo. Ne klengdun pen amatsi pini amat riso ejang aphan hangdam-etpo. Meparlo. Meparlo, meparlo, meparlo. Te Jirsong ariso nimso atum, nanglitum hem-uk endamnoi, neli phak akangtui ejon nangpidunpo. Lapen la hem-uk ahi ke la sambe le pabuna. Oi, de, melo, melo. Pabuna. Sire than priyo so ponang de kirbo. Duk enam kita lo, bang. Betul. Oh, no, mali. An boham kachelo si malong di pharo bang hori ajangso. An rai chingdon pro si. Yo, la Langsipo apam le, hen-uk en nang de, okoryang risomar atum. Oi, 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 oi. Risomar atum ke, hen-up nangjarnoi, kejar chere. Itum pulo hon ke ho. Lapen okoryang atum ke, hen-up lepdunnoi. Oi, oi, oi. To, to, to. Langsipo apam along mo an kimung along le, tong nang de ente. Riso ejang atum, hen-up ke-en tang-et aphi, puthot ingkreng hi nanglesi, Kiri po ahem, toksi sokpam si, aningve hacha kekan. Nangli ke, nangli kopai ra thi, ole Kiri po. Kopi apot? Aphrang ke nangli Sarlong Kiri lo. Non ke nelitum angbong akiri po lo nangli. Lahai ke. Ahemphu arnam akanghon lo. Arnam kopisi nangliphan nangpipelang. Nangli somar korte bang sirkep. Nangli munpi bang sirkep. Puru phandar ingkroi ingtong ardungdung. Nangli ke. Kereng me ma kereng melo. Muthe nangli munpi atumsi nanglangne, nanglangle ne. Pi apotlo do-ik joi ke? Pu henlo, la korte bang sirkep angbong pen la kebisi aphai ning chingsam muchot. Kolo abang lo ne? Nangli hem oso bihek ako theklong chot amat kolo lo abang ne ho chini thu therem lo. Ho lapu akleng he. Ho lapu adarsi, ho lapu abang lake akleng lo. Lapen la akleng adung abang ke lake neli hem asarpi lo. Lapen hula long along le tochon. Le hula adung arjap dunlun le lake la akebi atum pinanso lo hula ke. Lapen la athengno ke aklengpi pen adakvampi lo. Ta aklengpi abangsi bang aso si kepangrum ke mati. Eri chimun kachingdonde ason thosi. Lason ke dolo ti. Kalang, kalang. O, klengdun klengsarpo atum. Jo, la lunsepo aphan hor nang-ingle non to. Kardom lunsepo. Bai, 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 mek ke hai. To, tangte pangcheng nang jirpo atum. Soron en, trui hinang ho. Eha! Eha! Chaha! Eha! Chaha! Eha! Chaha! Eha! Chaha! Neng ve ke tim pen imalo. Girja keha chanang kam. Ha cha kenang kanchong pakhom. Ha cha kenang kanchong pakhom. Anai ta a ta dong jano. Ha cha kekan bom ra damno. Hemtun la atiri along. Kanai ke a ta dong vannon. Ha cha kekan kan ra vangnon. Lunse angno le soron non ta. Lasonsi arni dambomlo. Arnisi kloklar aningve kiripo atum penanso mihip along me chinghibomsi chingkibomlo. Nang ke kopi apotsi aso do? Nening oipik. Kopi apot? Nephan ke thangnat asai ta klemkle damde, chochot dochot pusi ne kepu ke. Komatlo nang kepu ke? Dolo. Sami konatlo ante kedo? Sami ta dolo, arjulongle benben ason. Nang kopisi keningjeji pu mati, ne lahai alam kroi ingtungte, eso imun atum konatlo ante kedo-et? Ha, hongsi dolo, itum aphan nangkachethan loklo, arju tha tema jaho. Ko-an puru phandar kangchokling, komat bahalo? To ante nang puthak ko. Ik akleng pen, itipi abahalo ko. Kali, bong atum. Ik itipi det la bha kedo kali. Itum kadokave ta ebha dosi, itum hem lapu-an cholong junlong. Kalanglo ik, kalanglo, kalanglo, kali. Kalanglo. Ik nangning ave ma? Pini epai apo abaha pen itum keplang kecho kedolong dak. Thambe, nang pisi pu pulo. Sarpi sarbura abaha. Aphrang aphrang hai mene. Non ke sartanglo mati ko. Non ke itum si klem dam. Itum abahalo. Sarpi, komat abang aselo? Komat helang ma, ahem adipo aselo. Konatsi latum le abaha kedo lang. Non ke itum abahalo. Kalanglo bangthe. Sarpi sarbura abaha kali. Sambi apai. Itum ladak ahem kedodun thang aman apeng avelo. Kalanglo, Sambi apo, itum aphan ke arni keme avelo. Sambi atum penanso penan para ke aning keme abang avelo. Sambi apai, E somar bang sirkep, imun pimar bang sirkep si, bang ason rengdok rengni dodun longpo ma pu. Non ke a-ot-elo. Oi ti sarbura. Kopi abak kelangno jalo ma. Ho, chiru ra ne. Ha bang arjulonglo ve. Chiru ra ri noi. Joho, langtha joho. Itum ke sotok si thithi rengreng. Bang e ha, amek pak si nangjang. Oi ti oi, bang ke itum abaha pensi kecho kedolok. Ili ante keklem si thihilo. Ne lason klem kedam de chochot dochot atum aphan langselet pik oi. Kopi pu hai maripi, neliphan tong nangkepatin ma. Kali ni, jo netum si chipu di oi. Kalang di oi. Ho, arjulonglo. Pilo? Nete akleng ke nini aphan kopi alam tong ipulilo ni. Oi, jo, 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 jo. Sus, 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 sus. Jo, sok po cho-et anta thek-un-de ma. Oh, sa. Ai, te nang ma. Mek ave ma. Sus. Sus, sus. Sok kepahon kali ha, mek apak si jangthu. Kopi pu ha mun hai? Nangli ni aphan sarpi amek ave pu ha. Pu pote, nangli ta inutlo ha, thengsong. Totlunpo, la hot ok kechot. Pai sarpi nang ta, sok an ke vo kecholang tha he. Aning hang pote ajat ta klem theklo. Tepi, pilo ne pai ne po aphan kipu lahai? Ne keselan sarpi sapra aphansi ne pu, pilo nang nangchinidun? Tepi. Nang nephansi aning nangthi di. Thala, nang ik pavang si nang. Pavang nang te, pichong po ning nephan. Sambai, nang kopi ma klem chiklem no muda. Kali di po. Nepai ke bang, amo keso si kesang chot ke. Itipi keso ningje nangne mati. Lahai alam chokche. Sambai, nang sai chiklem nang moi putang dalo bo. Sambai apiso hai. Hor dote asa bang ne pik tha. Avelo, avelo, ajat ta avelo, hem alok ajat ta avelo. Cho-ik po mun hai. La nanglitum cho-ik long jun-ik longlo te la-an ta ining angsamlo. Thalang lok hai, nangli sopo apharman ahor dolang, lale jun-ik det noi. Vang-ik noi. Da, sarpi, ha pharla ho. Chipi noi, chipi noi, kopi ma to chipi noi. Keklem ilitum dolo ke jo. Di oi. Kalang tema oi. Po nangtum an cho-etlo. Chochelang po, ha nang-ik nangtipi hai dom pachodet si nang. Tipi. Oi Tipi. Tang hong tha ho. Kopilo? Cholo sarpi sarbura aphan an pipedet. Komat aphansi? Komatsi an kipi paprang nangji ma? Nangsi nephan nangthan nangji pu he? Tipi nang kopilo kipu? Kipu pamelo. Ladak ariso kesar alam ave. Nang lason sai ketiki, keklem chepaduk atum aphan tong an pi paprang nangji ma? Mate la chochot dochot atum aphansi an kipi paprang nangpo. Tipi nang henopiklo. Oh, nangsi nephan asonte. Oi, arjulonglo jo, nang muke nephan nopang nang ajar longlo jo, bang hara nang oi. Sambe, nang tipi ahok si nang pu mati. Nang da thakre damang da. Da oi, haya ok nahek tha. Chokpo po, o chokpo. Nangtum sarpi sarbura aphan jongsi la-an kelangselet pulo tangte, netum dampo. Lason kipu-ik ri lok hai. Nelitum do ke mati. Thalang, neli an tu nampo. Chokpo pai, nangnelo. Nelitum ingchirche. Nanglitum ha arit pen kevang lak huji sang dam-iknon da. Lasonsi arni dambom pen kiripo amunpimar atum aphan hemtun hemthe kachobocheji aphan chethan cheparelo. Bonta amunpimar atum. Sang chongkrung mate. Oh, nang bobong, nalo ho. Kalang. Kangni po, halai ha ban pi tha, oh, munhai. Ho, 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 munhai ta nanglo. Ho. Ho lo ho. Ho dak ho bong ho. Oh, to chokpo. Pi halo hai, mo nangli keningje. Hem rek ta bochesi nanglitum pen ta arni nanghelang pu he. Kali ti munhai, lapu kali ho. Oh. E, nangli lok hai ta, anso si keboche kemeji aphansi nangkethan chot le. Pu kali ho, e, nonke nelitum ta sartanglo, kritanglo pusi. Anso si keboche kemeji, ingtung kemeji aphansi. Nangli lok hai ta nangkethan nangpare ik chot ho. Chokdetlang, nangpare nangli netum aphan ke. Nangtum aphan nangpaklemkle, nangpadamde, nangpacholok. La ta choklo bo nangtum ke. Munhai, lason ke akesar atum aphan pupedet si keme le. Isi pupedetpo. Itum nangsi nangchodun chot, nangdodun chot bonte. Nangtum doklip. Nangtum kopi chinidunlo. Nangtum ke amunpi chot. Labangso asarbura keklem kedam kepaduk ajoine si pini dak kiripo nangmanlo. Asomar bang sirkep chepathepunglo. Achor doreplo. Kesar apot nangtum langselet deri kertang apot ho. Aphrang aphrang kedamtang alam dak nangphur veri. Non ke dak netum si kedolo. Kopima netum nangthan, kopima netum nangpu, lasi kroi nangpo. Chinidun. Da oi dema. Da. Kerak mek ta ave rinti. Sarpi sarbura, nangtum ta nangning chepa-oi nangne. Latum kechokche thepiklo. Arnam ta langdingde. Nangning chepa-oi deri. Ne kedamlo ho de. Oi da. Sambe apai. E somar bang sirkep, emunpi bang sirkep pen ke, la Sambe atum pinanso anvelo itum aphan kelang ke. Lapen anpar ke, itum aphan kechokchenei pusi nangmatha. Lasi kosonlo ma, son ahem ke dodun nangnelo bo, damjui si kemeji. Oi ti sarbura, ne ta mathabomlo. Kosonlo ma itum e, sarpi sarbura aphan man ipipe peng ipipe hem ke. Kosonsi kedodunpo ma. Koiphit seta, esopo Sambepo akebisi aphan chematha tekangneilo sarbura. Nanglitum ke konatlo dam ikpo? Nelitum ha rit si karkli dampo. Ante ilitum nangdun nangne ma? Nangdun nanglo nangtum ke, sarpi sarbura lang nangji. Dak ko nanglo tanglo, kangsang nang. Sambe atum pinanso aphan an ta kelang selet. Oi ti. La Sambe atum si karkli dam, la akibi atum pinanso aphan an ta ponpe. E avo asang ahan pon-et anta. Oi ti. Dah, nama dah. Met vansan, iboi nangne putoklang pukeje, veri kertang seng chirui pu avena. Rupha nangjok lam tharnam latongsa, rodun manang angrongsa, mi met vansan. nang an andun ke? Kopi lang nangkesok si der varet ma pusi nangkiridunlo. Kopilo nang dak matha ke? Thangta mathathe. Kopine athe dolo. Athe ke ne dak kevang ta nangputhekthe ke. Aphrang phrang itum ning chehang ahut alam chematha damle. Bai lahai alam nang non ateng nene lang pu he. Tengne te nangtum sopinso ason kali. Itum so-arlo atum ke lahai alam tengne un-e. Ajat alam nang tengne pu he. Bonta pini isi alam nang tengnedet bon. Kopi alam lo? An ketun alam. Paya. Pai nangtum an choetlo? Chochelangpo, sita nang-ik nangtipi hai atum ke bang. Chotun vong vong cho-et idam kliplo. Ante nangtum ke? Nephan nanglepo. Jote la e-om bak nangpo aphan le. Horchom mo jo mo la nangtum tunlote. Tunbomlo, tunbomlo. O arju tha te. Kopilo? An menlo ma? Rangtik longsang imu ta ave. Kedo-an asang ta nete atum ke be adim cheponlap. Nangne lo po. Ha nang-ik atum cho-etlo te choklo. Ningve jo esan ke choche chot ke. Thithe ho. Lasonsi, ke-ongdung abatai, kiripo mate la sarpi sarbura aphan ke, kecho kejun, ok han, me lang haihui ta, amun pimar atum, kepipe, kelangponpe, lasonsi, abatai ke-onglo. Bani, nangchulok tanglo di nang ta. Ne chu kelok kalilo bok, ne mek ta chechar chepinlo non ante. Bai, Sambe apiso hai. Eke sar kekri apor le chu le kelok le de lang ma. Bang sar sar palamthe. Bongsuk pangphar pre pu. Nelitum ke nonke bongsuk pangphar pre arta lo. Re kachipe mate ho. O kalang nang bo bong nalo. Atumi penta osomar an pachomo ave lasi sanghar alongsi bang nangchohang tite ho. Damnon hai, sang dote harlong isi bak lodun-ik chom tha. Asang kedo, sita neli lodun-ik det ting nite akleng aning thi-ik hakji bo. Kalang lo bong lake ahok lo. Ne nang lam kedam pu ho do ave sita dei. Oi, dak to. Chohong chet ne. Vang oi ni la-an ke ho. Rangtik asang nana lo, komatsi kanghu-et lo? Malo sang chonghupo. Kalite Hemaripi, bang kaprek aphan kali. Nanglini aphansi ne asap osang lodun chong. Kopi asap pilo? Amena chochot dochot anta kalilang. Chohang chorek atum aphanta sang pidun thulang. Son ke pu nangne tite. Nang dojoi tu. Nangli kopisi kipu mati mun hai. Ebang ave pulote rangtik mitik ta chiphujamji. Oh, Sambe apai. Lason ahem ke itum ke dodun thekthelo bon. Komun an ke. Oi, netum ke cho-etlo lima. Ingchirduk pulote song kereng tang do hadak. Mo chotok ra chotun ra chonoi. Nang ta arnisi bak ke choklem ra chotame bo. Oh, ya. Mai, e baha kelangno ta. An amun pimar ke-ongpi. La sarpi amoi keso abang aphansi sok ta kepatok. Ningje ra nang de chepalangno tha nang ta. Laso nini alang avam so abangsi sok tok thulang. Kolo nephan nangpinoi. Nang ha hong pharla sang amoi da. Sang amoi. Nang vam keso pute. Sambe piso. Hem karkok chibi kelok kopisi nang dak kevanglo? Ini avam eso tang ho. Lasi ne kerap un chot. Konatsi kesopo, kechiplang tap chotlo. An ke cho-un tangdet det la nat sok tok un le he. Son ke puri hete. Pu-an le kachinghon do pulote, sarpi sabra han chepon ra han nangni hang ling damo jinla. Nangne lo bok, Sambe piso hai neli tok mirpo. Ne la patangdet si hem arlo chodampo. E, netum ke ne baha si kelangno lo pai. Da, an nangtun pidam ik tha da. Nelitum banghini an chotekang padulang. Da, sarpi ha hong pharla. O, lok hai pen ni, la hor alang chomatha. Peya, ahor keme so kali ho. Oh. Mepik. Lapen lata lo ho. Oi. Konat a-ok atum mansi lake kevan-o lo? Kali tipo, nangtum la hor ok ketheklongle arje keding ong apotsi nesi nangkiri pidamlo. Nang-ik atum ke ente. Bang ha, cho-et junet kesanglo. Ame kejanglo. Eh, tangte lapu kalilang ho. Lo, lo, lo alon vantha. Da, lo alon. Lapen an jongsi do pulo tangte an ta chobak pen le vannon. Oh. Ho, vansreng ho. Oi, da, da, lapu an chobak pen. Oi. Oi, lapu ho. To, tong ke nang bang oi. To, bang oi to. Hor ke po. Hor jongsi do pulo tangte hor ta seru pen le vannon. Ho, nini ke ho. To, dak ho bang ho. To. To, anta melo, melo. Te lahan ta, oi lapu ho de ho. To. Oi to. To, chok po po, chok po, oi to. To, han ta lapu ho. To, lata nang bangnon. Oi lapu he. Pinongve ke netum ke kechokang padulo. Pi apotlo po? Athema netum ke penap ke nangpai pen ha arit lo kedamji. Lasi netum ke vangvedet tahai po. Lasi nangtum jongsi mo, la non ason ha arit lo, okjor pen, akhri pen, ahor pen, ahan pen jongsi nangtum deng-et dengsar nanghang pulo tangte netum ke la-ansi vangpo. Aho, onglo po, nangpo nang athan tekang alam ta. Nangtum jongsi nangning aro dole pu tangte, mo ha arit lo longle nangtum vangra. Lo kangthir, hang kangthir pen nangdengpi ra. Ajor pen, akhri pen, arak pen, alang pen. Mo netum vangji, lasi nangtum ha adak le netum avan nangdengpi noi, netum vangji, matha nangne Sambe po dei. Pai po, nangtum dam nangnelo. Netum ke dam nangpo. Ha, areng dok rengni ingsamjin adimsi netum ke dampo. Nangtum damde de chokchelo ma? Chokchelo, po. Netum ke e arnam arni aphan anta netum ke chepadi kang-etlo. Hem rit anta chepadi kang-etlo. Lasi nangtum matha nangne, netum ke damvek nangpo. Mo nang-ik atum aphan ta than noi, netum ke chepadi kangkelo. Mo rit pen vanglo pulo tangte nangtum than pame noi. Epei pen epo ke ha ingsamjin rengdok rengni adim si kedam pule than noi. Matha nangne po. Netum ta e dak dover asonlo. Lasi mo netum ta ha, nangpo pen kedam along ta netum nanglangdunji. Nangtum matha chepasung nangne po. Dei, lasi mo hai, asi kedang chok-elo ma netum aphan nangkelodunji ason an, tuman dolo ma? Choklaplo ni. Oh, da ante, damang sarbura itum ke. Oho, kedam kalilang. Jangmu dote nanglodun thapai. Chonghoi po po. Jangmu ke po mo. Arnisi bak nangtum netum aphan nangchetongdunji pusitame, la netum jangmu rikponji, mo la jangmu arong vanglo pulo tangte la jangmu arong soding le la netum aphan nangridun noi, nanglongpo. Laso alam ke nang nang-ik atum aphan than daripo. Lasi nangtum matha nangne, nangtum aphan kaita netum ahirjume si dolo. Lasi nangtum thangta matha nangne. Dei. Oh, nangtum damde je chokche ma? Matha nangne po, netum nangpo pen ta ha, along kangrengre, li kangrengre pir dam-etlo sita. Ta netum ta damdedet asonlo. E nangtum aphan si ahirjume nangpi tekanglo. Lasi matha nangne dei. Dam nangnelo ti. Matha nangne po ho. Netum ahirjume kaita nangtum alongsi doji. Matha nangne. Netum aphan nang-ong tekang tari. Pai. Opo! Sambe? Oi, Sambe. Sambe! Pilo ik? Ipo pen epei konatsi dam-etlo? Dak dode pusi damjuilo. Mentu lo kedam? Mo anerlo. Konatsi kedamlo? Chini. Kaike ning samji adim si kedamji pusi pu. Sarpi sarbura ke hem pen dam-etlo mesenlo. Non ke rat aphan amun pitum chiplung phit pura. Ha chethan mo. Vijay! Oi ko Sambe, nang ahok alam nangthan thek ko. Sarpi sarbura konatsi kedamjui ma? Chinine pu mo ta nangthan tangdetlo mati i. Epei apo ke ha konane rengdok rengni adim si kedamji pusi pu tekang mati. Ningje thap ren ma ko. Rengdok rengni adim puchot le. Alongri amen chini. Adim amen chini. Arong amen chini. Lason ke kosonlo mati ko i. Ma ante itum adon ra hem dong kedam ma lo ho. Kopisi kehang jo kehang hailo. Kechochot kedochot asarpi sarbura atum padamling padam angte. La to matha chepasung nang phe nangtum. Kalanglo sita. Kopi kalang sita lo. Mane don ra hem dokokpo. Ne ko-an lo latum pangreng unpo. Mo chevang ke dak lipo bo. Vang sita kopilo. Chochot dochot lipo bo. Kali kalang pusitame, sarpi sarbura aphan ke itum kiridunvek si kenangpo. Lapu kalilo ik. Itum korte bang sirkep do apot Kaprek kaprek adim ridun rep masi lo. Lapu nangpo. O, itum nangle-etlo po jo. Te kosonlo epai apo abirta ke? Ajat abirta ta long amde tibong. Nahok anta ne ridam-etlo. Thang arkiang den chinidunde. Ne ta lo tibong. Ha ni ha anat adon tin, arong tin anta ne ridam-etlo. Bonta ipu pen ipahan theknedetlo. Idon erap ahem anta ridam laplo. Ave tiko. Ante epai apo konatsi damji mati? Akaprek alam avelo. Sarpi sarbura aphan kiridun apor padam aphan te ha sai le tiki amrong te oira puji he. Bhangjar arit ke sok thengthe arong ta me-o. Suneng ason thakthak si itum arit ke sok arong ta kreng-et-rilo. Oi tiko bangthe. Thengthe arong ta thi-etlo tiko. Suneng ta itum ke chedorde pinti ik. Sok arong le meme pulote pilo ma kali itum ke kechoji peneng ta. Itum aphan pap si nangkerelo ik. Ahoklo bong nangkaningje ta. Ipu ipai damjui pen ke penang an akesung nangcheklanglo itum aphan. E sok arong kekreng-et, thengthe arong kekreng-et, lapuson nangcheklanglo itum. Lahai kechokche komat? Lahai tipi akleng si kechokchelo. Bangthe, matha mere lam chitu na. Ahok alam si kipulo ik. La ne tipi abang si po pai atum aphan chenek ret mati. Kalang, itipi kechenek, chepaningding un-e ongsi, ipai ipo atum ke kekatlo. Kopi ha? Kopi ha? Non ke nephan si akechokche nangkepatang. Nangpiso ke kechokche ave pu he? Nang kechurung apotsi latum ada chokche laplo tiki. Laso hem kevir-i ke nang joinedelo. Vijay! Dak pen chetare non ta. Dampo, ne non ama dampo. Ne laso hem nangdunde. Ipu ipai atum nangdunde, hem ke ne tangdunde. Laso hem nangdun bom ta lang memelo. Oi, nang he. Tama ho, itum ke ho. Ne nangdodun nok ne laso hem. To nang he, oi. Ne ta nangdundelo. Cherak lamo. Nang ke te, kedui ma kedai milo. Dunji te dun nang ta. Chetar lamoi. Api apo aphan penang an kiridun pen ta longledet aphi, labangso ahem kecholongle kejunongle amen pen penang an alangtum angbong kacharvo dosi aphi thu abang ke akorte tin anuttin ta kaprek kaprek si jekak nanglo. Kopisi nang ketot sulo? Ketot su kalilo, an kangchirlo. Non anta an menmelang ma? Menmelang. Pi apotsi menmedetlo non anta? Hem sang imu ta ave. Sang imu ta ave? Pi apotsi sang imu ta avedetlo? Hem sok imu ta ave chinine ma? Kedo ahut, kopilo nang chomatha? Pilo ne chomatha ke? Chematha tha he. Itum kechokche apotsi pap ikerelo. Kopi apap lo? Sarpi sarbura apap pu he? Lahelo bo nang chinghon nai lo bo. Ne ke ma lo ante, ne ke ma lo? Inut ta nephan si kechokche, inut ta nephan si kechokche. Ne heno bo kehingno nai lo bo. Sarpi sarbura aphan kelangrem, pini anke nangphan pap nangkerelo. Itum aphan anta nangpipon phruilo. Kardom rong asar. Oi, oi, kardom. Toi ni tha. Inam ta arjulong ma priya pra alam ahok ma? Kopilo karjulong rong asar? Oi, nangtum korte chekak-etlo pu ha? Kalanglo rong asar. Pi pinchong pu ma? Netum korte bang sirkep amun pimar atum Charvo sai, chihuri sai, dorap thekthe ajok netum korte anta inut elonglo kedonang rong asar. Ne the alam munthi damlo. Kopilo? Kiripo mate nangpei nangpo do ako nangtum ahem plangpik. Non alanglitum damjui pen nangtum sungpiklo. Nangtum arit asok asang anta meme nangthekdunlong. Kalang rong asar. Asok arong keding ikpik bonta thi-et. Mathatha he. Pining ke botol bokan ta mesen, arve ta do. Nangtum ari adung si neritlo mati. Nerit asok athe keme theklonglo bo. Pi apot nangtum arit asok athe meme de? Ne bahalo rong asar. Baha kali. Nangtum chomatha kechokche ale lo lake. Iphan kachopathevek api apo aphan kachinghon thekthe, man kepi thekthe. Lake pap lo. Labangso apap nangkerolo nangtum aphan ke. Kalanglo rong asar. Chinilo. Kachini to kechokche. Nangpei nangpo chehang namlo. Kalite nangtum vir lapo. O, chenam ta kopi kevang ra? Nini lo ti rong asar, an chomu ave. Lasi sang nangpidun tha pu. Ei, doji, doji. O Kungri. Jo la kiripo asopo aphan an chohoi si asang vanpi tha jo. Ho, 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 ho. Hem ko kalilo. La an le tu nam ho. Konat asang lo lake? Ha, rong asar hem sin hang chomlo. La an tu nam sere ra, ne kedam nangji adim do. Na lo kedampo. Ha, mindar atum ke bang nepo nepei aphan kiridunlo. Lasi ne ta kiridun nangpo. Nepo nepei aphan jongsi vanve pulotangte itum ke kevirlo. Da, da, da. Sere ra, da, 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 vang sere ra, vang sere ra. Aning chirong toi pen ta epok lang cham-etlo.